Congress lapen BJP lapen la ASDC atum nangkipu alam la son thom, son thom alam than neli pajutbompo. APHLC atum India Alliance along dokok pen amat latum non ke separate voter list aphan kroikre detlo. Laso alam Congress lapen BJP lapen hala ASDC atum nangpulo. Ta lake nangkachobai. Lake rat aphan kethan ta. Separate voter list aphan kachetong loksi ningkan throksi lo penenga. Pleng pelang. Kopi apotlo kechunchedet, kopi apotlo kepleng pedet pulote, ilitum labangso separate voter list kasemarji aning kehang, a-leader, asongjapo, asongjapi lapen asong, ilitum election haihelang. Separate voter list kangthanji aning kehang ilitum si council along non ingni phrong non phrong. Lasi ilitum labangso separate voter list aphan kachetong loksi ningkan throksi plenglo lapen APHLC kehailo pute labangso separate voter list lake thanvekpo. Lahelo. Lasi Congress, BJP, ASDC atum nangkethan lake kachobai. India Alliance along le dodun, ajat Alliance along le dodun, ajat a-forum along le dodun, APHLC akemang ke chelari dodun. Lake ajat pupo lapen BJP lake chetong bompo. Lapen APHLC atum Sixth Schedule si kehang. Latum ke autonomous state hanghe. Hemprek hanghe. Laso alam ta along along Congress lapen BJP atum rat aphan thanbomlo. Ningkan kedamtang aningkan pen non ada thanbomlo. Sitame lata kachobai. Hemprek kehanghe komat atum? Pulote BJP atum si hemprek kehanghe. Hemprek kehanghe komat atum? Pulote Congress atum si hemprek kehanghe. Mo pen itum secretary kan nilo. Hemprek kehang a-slogan kehang kasalang atum along ave. Tangte halatum abangke hemprek kehang, Sixth Schedule kapangtang atum aphansi hemprek hanghe pu nangkechuru. Alangtum chematha nangkok pu nangkok. Lasi Congress I National Political Party, BJP National Political Party, ladak Karbi Anglong a-district along keklem a-Congress atum ante hemprek ta aning hanghe, Sixth Schedule ta aning hanghe. Latum aning kehang abangke, keche kebe pen kaita durak utlong nangji latum aning kehang lamle. Eson ni abangke lahelo, kaita CEM lapen MP lapen MLA cheplang longver nangpo, election haiver nangpo latum ke lamjo. Lasi non, ilitum dak Karbi lapen Dimasa, Kuki, Naga, kadokave la inglong akhei do-an aphan keraiji lapen kachesongpiji abangke Congress ta kali, BJP ta kali, ilitum APHLC party kok cholo doro do. Lasi ilitum non labangso APHLC party jongsi nangkehailo pulo tangte, ilitum ajat pen non hemprek chepalongvek nangpo, lapen itum labang non nangkemang bom Sixth Schedule tame itum council along pa-implement vek nangpo doro do. Lalo pulote ilitum inglong aso itum tribal atum akejok bang dopo. Lasi pini ladak ongdung nangkachetong non arat atum aphan akiro pilo. Ilitum non kelang kelang MP election abangke anuttin tame dote tangse pen itum kam klemsi, sai dengsi. Congress along kedo Karbi, ilitum ladak APHLC along van nangpo. BJP along kedo a-Karbi, a-Dimasa, a-Kuki, a-Rengma, do-an ta itum dak APHLC along vansi, ilitum akachesong along, inglong arat akachesong, itum labangso Sixth Schedule akemang, lapen Hemprek akevang ilitum kepachunji aphan ilitum klemrap pen ra, non kevangjilang MP election ilitum chepai ra. Lasi pini ladak kachetongdun aphan ta choro parpiklo, kadokave ta methang asai chibikok pen labangso amei kachetongdun apot. Lam ni ye tini lam phen tong tolo. Kardom.